An bhfuil trealú ná réite bhí i Gandhi le cuidú an Wi-Fi aige níos leidre ar fud an taí. Tá sé seo ag tarlú go minic go mór a gas fibre, mar an rud atá ag tarlú leis an fibre ná go bhfuil cólacht ag teacht tá sé de chur sreangan uair nuas teach ad leis an teach, agus deagan ná peocann siad an áit is fusa dó féin leis an sreangan nuas seo chur isteach. An píosa den taí is gearad an bhóthar, agus ní clúdaíonte sin an teach ar fad ó thaobh comhartha. Now tá cúpla móla agam i dtaobh an router agus céir atá timpeall ar an router agat. An rud in dhearning sin na Jane Keanson nachhfuil an router an bosca a hagans ón cólacht fón. Taobh le microphone nó microwave, taobh leis an Cuisneir an fridge nó Jane Keanson nachhfuil sé timpeall ar omar éisc nó fish tank. Curann na rudí sin isteach ar an comhartha. Fadas nachhfuil sé taobh leis an rudí sin tú chun comhartha níos fearr áil ach a ríist más gadat é chur níos leithne trasna an taí. An rud a úsáid féin sa teann seo na Wi-Fi Extender agus tá sé siúd ar fáil a ríist ar líne. In anna chuid siopaí de friúla a ceanna úsáid féin na BT Wifi Extender. Agus an rud atá na déanann sé plug alisteach is socket leachtrach ar an bhaile agus déanann sé an comhartha Wi-Fi a freabú go dtíon taobh eile an taí. Wi-Fi Extender agus cinál agus na BT Wifi Extender. BT Wifi Extender, yeah. Agus tosín na price ní ar siúd ar timpeall ar £50 nó €55 agus a ríist is féidir ceann 5G áil cosnaí an rudbeag níos mó airgid ach ní ga don gnád in ibróin ceann bonúsa agus tá si siúd an úsáid go deo. Agus an siimplí de setal suas ní le déine ach an cnapa WPS a bhrú ar an bosca aircom nó pécólacht agat an cnapa WPS ar an léas nua seo agus déine sé ceangal uaibríoch.